Բարձրացնես, ուրախ եմ ողջունել Երևանում Ռուսաստանի արտաքին գործերի նախարար Սերգեյ Լավրովին։ Ինչպես տեղյակ եք, մենք շատ հաճախակի հանդիպումներ ենք ունենում, ինչպես Երևանում, այնպես էլ Մոսկվայում եւ այլուր։ Այսօր պարոն Լավրովը Հայաստանում է գտնվում պաշտոնական այցելությամբ, առավոտյան արդեն այցելել է Ծիծեռնակաբերդ, հարգանքի տուրք մատուցելու հայոց ցեղասպանության զոհերի հիշատակին։ Քիչ անց պարոն Լավրովին կընդունի Հանրապետության նախագահը։ Այս այցելությունը տեղի է ունենում այնպիսի պայմաններում, երբ վերջին շրջանում մեր երկրների բարձրագույն ղեկավարության շփումների առանցքը ապրիլի 2-ին Ադրբեջանի կողմից Լեռնային Ղարաբաղի դեմ սանձազերծված ագրեսիվ ռազմական գործողությունների արդյունքում ստեղծված իրավիճակն էր հանդիսանում։ Դրա հետևանքների հաղթահարումը ես կասեի հետևանքների լայն իմաստով։ Բնականաբար մենք այսօրվա քննարկումների կարևորագույն մասը նվիրեցինք հենց այս հարցերի։ Ապրիլի 2-ի ադրբեջանական հարձակման առաջին վարկյաններից ես կապի մեջ եմ եղել պարոն Լավրովի հետ, մեր շփումները շարունակական բնույթ են կրել։ Մենք հանգամանալից քննարկում ունեցանք նաև Մոսկվայում ապրիլի 8-ին։ Այսօր դավ հնարավորություն է շարունակելու մեր քննարկումները։ Ադրբեջանի արկածախ ընտրությունը լրջագույն վնաս է հասցրել բանակցային գործընթացին։ Ռուսաստանի հետ, եռանախագահող այլ երկրների հետ մենք փորձում ենք հաղթահարելով Բաքվի կողմից շարունակաբար ստեղծվող խոչընդոտները, վերահաստատելով եւ ամրապնդելով 1994-95 թվականների համաձայնագրերով հաստատված զինադադարը, համապատասխան պայմաններ ապահովել կարգավորման գործընթացը բնականոն հուն վերադարձնելու նպատակով։ Մենք համակարծիք ենք, որ ուժի կիրառումն անընդունելի է եւ բանակցային ճանապարհով կարգավորումն այլ ընտրանք չունի։ Ուժի կիրառման միանշանակ դատապարտումը միջազգային հանրության կողմից հատուկ կարևորություն ունի, որպեսզի Բաքուն պատրանքներ չտացի, թե կարող է ռազմական ճանապարհով հարցեր լուծել։ Հանդիպմանը մենք հանգամանալից քննարկեցինք մեր երկրների ղեկավարների միջև ձեռքբերված պայմանավորվածությունների կատարման ընթացքը։ Այդ պայմանավորվածությունները վերաբերում են ինչպես քաղաքական եւ տնտեսական օրակարգին, այնպես էլ մեր պաշտպանունակության բարձրացմանը։ Պարոն Լավրովի հետ անդրադարձանք հայոց ռուսաստանյան օրակարգի բազմաթիվ այլ հարցերի, արևտատնտեսական փոխգործակցություն, ինտեգրացիոն գործընթացների շրջանակներում համագործակցություն։ Մենք մտքեր փոխանակեցինք հայոց ռուսաստանյան միջկառավարական հանձնաժողովի աշխատանքների, միջխորհրդարանական շփումների եւ այլ հարցերի վերաբերյալ։ Ռուսաստանի արտգործնախարարի հետ անդրադարձանք ՀԱՊԿ, ԵԱՏՄ, ԱՊՀ, ՄԱԿ, ԵԱՀԿ, ԵԽ, Սևծովյան տնտեսական համագործակցության կազմակերպություն եւ այլ միջազգային կազմակերպությունների շրջանակներում փոխգործակցությանը, արտգործնախարարությունների միջև խորհրդատվությունների անցկացմանը, անդրադարձանք միջազգային ու տարածաշրջանային հրատապ խնդիրների։ Կարծում եմ այսօր դեռ ժամանակ կունենանք շարունակել մեր քննարկումները։ Այժմ խոսքը փոխանցում եմ իմ գործընկերոջը։ Խնդրեմ։ Уважаемые дамы и господа, хотел бы прежде всего поблагодарить наших армянских друзей за традиционно радушный прием, гостеприимство. Мы провели очень интенсивные переговоры, в ходе которых подтвердили приверженность регулярному политическому диалогу на высшем и высоком уровнях. Наши лидеры общаются весьма и весьма часто. В марте этого года Серж Иванович Саргсян был в Москве с рабочим визитом. Пару недель назад здесь, в Ереване, находился представитель правительства Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев с официальным визитом.
и регулярно общаются наши министры, руководители парламентов. Так что это важная составляющая ткани наших тесных союзнических отношений. Наши переговоры показали, что мы успешно сотрудничаем и по двусторонней линии, и в рамках международных структур, прежде всего в рамках организации договора о коллективной безопасности, в которой Армения сейчас председательствует в этом году. Мы поддерживаем план приоритетов армянского председательства в ОДКБ, который был представлен, и особенно признательны за то, что хорошие предложения внесены по повышению эффективности работы союзников в организации договора о коллективной безопасности, по борьбе с терроризмом, развитию военно-технического сотрудничества. У нас очень неплохо развиваются торгово-экономические связи. Россия остается ведущим партнером Армении и в торговле, и в инвестиционной сфере. Несмотря на проблемы, которые в мировой экономике проявляются, и объективные, и субъективные, наш товарооборот практически не снизился, и это уже, считаю, важное достижение, а общий объем капиталовложений российских компаний в экономику Армении превысил 4 миллиарда долларов. И, конечно же, мы отметили важную роль, которую играет Межправительственная комиссия по экономическому сотрудничеству, и поддерживаем активную работу Межправительственной комиссии по военно-техническому сотрудничеству, как еще одного очень важного механизма нашего союзнического партнерства. Мы отметили также динамичное развитие контактов в научно-технической, гуманитарной, образовательной сферах. В Ереване работает филиал Московского государственного университета. В контактах с армянскими партнерами участвуют порядка 70 российских регионов. Это очень серьезная цифра. Совсем недавно открыт российско-армянский центр гуманитарного реагирования. И сегодня мы обсуждали возможность специалистов этого центра, саперов, привлечь к программе разминирования в Пальмире. Надеюсь, что эта наша совместная инициатива может быть реализована. По международным и региональным вопросам наши позиции практически идентичны. Договорились укреплять внешнеполитическую координацию и в ООН, ОБСЕ, в Совете Европы, в Организации Черноморского экономического сотрудничества, в других форматах. Будем тесно согласовывать наши подходы к процессам, которые происходят в Европе в контексте интеграционных процессов и в целом в Евроатлантике. Вопросы безопасности, коллективной безопасности, неделимой безопасности. Армения – наш ключевой партнер на пространстве СНГ. Мы приветствуем инициативы Еревана, которые направлены на дальнейшее упрочение авторитета и повышение эффективности работы Содружества независимых государств. В рамках интеграционных процессов на постсоветском пространстве приоритетное значение наряду с ОДКБ имеет Евразийский экономический союз. Мы условились и дальше прилагать усилия с тем, чтобы поскорее обеспечить адаптацию армянской экономики к членству в этой организации, в том числе путем реализации российско-армянского межправительственного соглашения от мая прошлого года, где идет речь об оказании нашим армянским друзьям технической и финансовой поддержки. Да, мы обсуждали, конечно же, ситуацию в зоне Нагорно-Карабахского конфликта. Мы хотели бы вновь выразить искренние соболезнования родным и близким погибших в результате вспышки насилия. Эти трагические события лишний раз подтверждают то, что этот конфликт не имеет и не может иметь военного решения и может быть преодолен исключительно политико-дипломатическим путем. На данном этапе мы считаем абсолютно приоритетным обеспечение полного неукоснительного выполнения соглашений 1994-1995 годов о прекращении огня, которые являются бессрочными и должны в качестве таковых полностью всеми уважаться. России как в своем национальном качестве и как
член тройки сопредседателей Минской группы ОБСЕ, будет делать все, чтобы оказывать сторонам всемирное содействие. На данном этапе, еще раз подчеркну, помимо полного уважения всех условий бессрочного перемирия, мы считаем важным уделить внимание практической реализации тех мер доверия, мер обеспечения безопасности, мер по расследованию инцидентов, которые были согласованы президентами Армении и Азербайджана при российском посредничестве в 2011 году, и над воплощением которых в жизнь работала Организация по безопасности и сотрудничеству в Европе. Я считаю, что дальнейшее промедление с претворением этих решений в жизнь было бы неправильным. В целом, мы удовлетворены итогами наших переговоров. Еще раз хочу поблагодарить Эдуарда Агвановича и всех наших армянских друзей за прекрасную организацию нашей работы. Спасибо. Երկու հարց ունեմ, առաջին հարցը պարոն Լավրովին։ Պարոն Լավրով, Լեռնային Ղարաբաղի հակամարտության գոտում վերջին զարգացումներից հետո Թուրքիայի բարձրաստիճան պաշտոնյաների կողմից արվեցին բացահայտ միակողմանի հայտարարություններ։ Ձեր կարծիքով ինչ ազդեցություն ունեն նման հայտարարությունները խնդրի խաղաղ կարգավորման գործընթացի վրա։ Եվ երկրորդ հարցս ձեզ, պարոն Ալբանդյան, մի քանի օրից Բաքվում կայանալու է ՄԱԿ-ի քաղաքակրթությունների դաշինքի ֆորումը, հայտնի է, որ Հայաստանը բոյկոտում է այն, ձեր կարծիքով ճիշտ է այս բոյկոտը և այս որոշումը, շնորհակալություն։ Я считаю, что заявления, которые прозвучали из уст турецкого руководства, являются абсолютно неприемлемыми по одной простой причине. Это были призывы не к миру, а к войне. Это были призывы к решению конфликта военным силовым путем. Это в корне противоречит позиции сопредседателей Минской группы ОБСЕ, в корне противоречит позиции международного сообщества. Но мы уже, к сожалению, привыкли к такого рода выкрутасам нынешнего турецкого руководства. Ինչ վերաբերվում է ՄԱԿ-ի քաղաքակրթությունների դաշինքի ֆորումի անցկացմանը Ադրբեջանում, մի երկրում, որտեղ ծաղկում են այլատածությունը, հայատածությունը, անհանդուրժողականությունը, բազմաթիվ հարցեր է առաջացնում, որովհետև այդ քաղաքակրթությունների ֆորումը կոչված է պաշտպանելու համամարտկային քաղաքակրթական բարձր արժեքներ, կազմակերպել այդ ֆորումը մի երկրում, որ այդ արժեքները ոտնահարվում են և անհարգանք, ոնց որ ասում է, կոպտագույն ձևով անտեսվում են, ինչպես Հայաստանը կարող էր մասնակցել այդ ֆորումին։ Եվ գիտեք, որ արտգործնախարարությունը հայտարարություն հրապարակեց այդ կապակցությամբ, և մենք չենք կարող նաև պաշտպանել կոնսենսուսը, ինչ վերաբերվում է վերջնական հարցակագրին, որը այդ ֆորումը պետք է ընդուներ։ Իհարկե հնչում են ձայներ, որ ինչ բացեր կգտնեն այդ կանոնակարգի մեջ ֆորումի կամ խախտելով այդ կանոնակարգը, կփորձեն հաստատել այդ հռչակագիրը, բայց կարծում եմ դա որևէ ձևով չի բարձրացնի հեղինակությունը այդ կազմակերպության։ Եվ կարծում եմ, որ այսօր, երբ հայտնի է դառնում, որ շատ երկրներ, միջազգային կառույցներ իջեցրել են մակարդակը մասնակցության այդ ֆորումին, հույս միայն կարելի հայտնել, որ նրանք, ովքեր ինչ-ինչ պատճառներով չեն կարողացել մերժել, չգնալ այդ ֆորումին, ապա բավական համարձակություն կգտնեն, որպեսզի համապատասխան ձևով արտահայտվեն և քննադատեն այն հայատածությունը, այլատածությունը, անհանդուրժողականությունը, որը տիրում է այդ երկրում, այն բարբարոսությունները, որոնք իրականացվեցին ֆորումի անցկացման վայրից մի քանի կիլոմետր հեռավորությամբ, և ոնց որ ասում է, համապատասխան այդ ֆորումը կդառնա հենց Ադրբեջանի մարդու իրավունքների խախտման տարական քաղաքակրթական համամարտկային արժեքների դեմ դրսևորումների քննադատման ֆորում։ Շնորհակալություն։
Добрый день, Татьяна Калмыкова, РИА Новости. У меня вопрос к российскому министру. Сергей Викторович, скажите, пожалуйста, какие-то конкретные шаги Нагорно-Карабахского урегулирования вы обсуждали со своим коллегой? И если позволите, второй вопрос. Высший комитет по переговорам сирийской оппозиции к пятнице почти в полном составе покинул Женеву. Не означает ли это, что ВКП фактически сорвали переговорный процесс? И не считаете ли вы в этой связи необходимым для перезапуска переговорного процесса созвать МГПС? Спасибо большое. Спасибо. Что касается конкретных шагов в контексте Нагорно-Карабахского урегулирования, я уже сказал, что мы считаем на данном этапе принципиально важным сделать все, чтобы не допускать каких-либо нарушений имеющихся бессрочных договоренностей сторон о перемирии. Договоренности, которые были достигнуты еще в 1994-1995 годах, и которые по общемировому универсальному признанию сохраняют полностью свою силу. И в контексте консолидации вот этих договоренностей в последние годы при российском посредничестве были согласованы шаги, которые необходимо воплотить в жизнь. Это касается расследования инцидентов, это касается и других мер доверия и безопасности. Как я уже сказал, в 2011 году, 5 лет назад, прошу, достаточно давно уже было, ОБСЕ подготовила такую дорожную карту о том, как в этом направлении двигаться в практическом плане. Считаем важным, чтобы германское председательство, которое проявляет большой интерес к урегулированию различных конфликтов на пространстве ОБСЕ, чтобы германское председательство на этом сконцентрировалось и проявило здесь вот полномочия председателя Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе. Будем всячески способствовать тому, чтобы Берлин свою ответственность в этой области осознал. Что касается переговоров по сирийскому урегулированию, знаете, вы назвали высший комитет по переговорам. Это структура, которая сама это название себе определила. Это не единственная группа оппозиции. Там есть еще московская группа, каирская группа, группа оппозиционеров из Хмеймима, есть группа независимых оппозиционеров, в которую входят очень влиятельные персонажи, авторитетные, уважаемые люди. И, кстати, из этой вот так называемой высшей переговорной команды, высшего комитета по переговорам, несколько человек уже откололись. Они выразили несогласие с тем, что в этом комитете правили бал радикалы, включая лидеров Джейшуль-Ислама, которые все больше и больше подтверждают нашу правоту, когда мы предлагали включить ее в список террористических организаций, но ради скорейшего достижения перемирия пошли на компромиссы, дали ей шанс в рамках соответствующих договоренностей Международной группы поддержки Сирии. Эта организация, также Ахрар аш-Шам, на деле активно доказывают, что они в полной мере разделяют те антигуманные, бесчеловечные подходы, которые исповедуют ИГИЛ и Джабхат ан-Нусра. Поэтому я считаю, что это процесс оздоровления сирийских переговоров. Если те, кто грубо отказывается признавать основу концепции, одобренной в Совете Безопасности ООН, а именно, что только сами сирийцы будут решать в ходе переговоров все вопросы, связанные с судьбой своей страны, ну, такие люди, наверное, если они покидают переговорную площадку, то никто от этого не проигрывает, по большому счету, кроме них самих. Если они хотят обеспечить свое участие только за счет ультиматумов, с которыми все остальные должны согласиться, но это их проблема. Как я уже сказал, здравомыслящие участники этого комитета, так называемого, они уже вышли из его состава. Мы за то, чтобы они в качестве независимых деятелей принимали участие в дальнейших переговорах. И Стефан де Мистура, как специальный представитель генерального секретаря, должен выполнять мандат, данный ему Советом Безопасности ООН. То бишь, разговаривать со всем спектром оппозиции. Ну, естественно, насильно мил не будешь, если какая-то часть этого спектра
хочет капризничать, но ради Бога, не надо за ними бегать. Надо работать с теми, кто готов думать не о своей карьере, не о том, чтобы ублажить своих покровителей за рубежом, а кто готов думать о судьбе своей страны. Армения Герустайн Керутюн Шайки Хазарян, Харт, Ерку, Нахарар, Нерин, Етекали, Арачина, Паун Лавровин, Паун Лавров, Русакан, Дратва, Миджот, Снерум, Уманелов, Ев Кремли, Ев Русастан, Аргус, Нахарар, Сандрин, Захпюр, Нерин, Храпаракум, Нерьеган, Вор, Ев Хаестан, Ев Адрбеджан, Мержелен, Казани, Пастатухта. Хатруме Масек, Дайчиште, Тевоч, Ев Ергрор, Тарца, Эдвард Налбанзянин, Паун Нахарар, Картик, Нерхен, Чецин, Вор, Априлян, Патериаз, Мицарач, Дрантас, Кум, Ев Хето, Аргус, Нахарар, Եվան ձամբար գործ նախարարը հայտնի չէ, թե ինչով էր զբաղվում։ Խնդրում եմ ձեր տեսակետ այս մասին, շնորհակալություն։ Мой ответ на ваш вопрос очень простой. Как непосредственный участник тех событий могу сказать, что Армения казанский документ не отвергал. Մինչև ինձ վերաբերող հարցին պատասխանը, ես կսանկանայի ասել, որ Пасторен ему горсенкере хастатец, вор Хайастана, че вор мержеле, асинкан Адрбеджан не вор мержеле. Бет нуин хет кайле, кам мержума, Адрбеджан арец, воч мен Казаню. Аль Казани царач, инч песи с базмит саселем. Сочиум, Сочи царач Москваю, Москва и царач Астраханю, Астрахани царач Санкт-Петербургу, Евайлен. Я от песка уингнал хастер, та старый арач, наев Паризу, ефу Паризи банак сочунерный ингнам. Иракану сай. И кинчвера беруме քննադատություններին, գիտեք, այսինքն, եթե այդ քննադատները կարծում են, որ բոլոր քայլերի մասին ինչ որ անում է արգորս նախարարությունը կամ հայ դիվանագետները պետք է մենք հրապարակենք, ապա հեռու են դիվանագիտության էությունից կամ մեր աշխատանքի բնույթի ընկալումից, և այստեղ գաղտնի կամ ոչ գաղտնի մասին չէ, ուղղակի ավելի արդյունավետ աշխատանքի մասին է։ Եվ եթե այդ նույն քննադատները նայեն մեր կայքեջը արգորս նախարարության, ապա գոնե այն մասով ինչ որ հրապարակված է, կտեսնեն, որ ինչպես դուք ասում եք, իրադարձություններից առաջ, ընթացքում և հետո, առաջ, մեկ օր առաջ, երկ օր առաջ, մամսի 30-ին ես Ժնևում էի, և ելույթ ունեցա Սիրիայի փաստականների նվիրված արգորս նախարարների հանդիպմանը, 31-ից 2-ը միացա Վաշինգտոնում Հայաստանի Հանրապետության նախագահի գլխավորած պատվիրակությանը, անցի 3-ին արդեն Երևանում ընդունում էի մի քանի պատվիրակություններ, ներառյալ նաև, ինչ կան հիշում եմ, Կնեսետի ուրեմն պատվիրակությանը, ամսի 4-ին Փարիզում Ֆրանկոֆոնիայի գլխավոր քարտուղարի հետ էի հանդիպում և համապատասխան փաստաթղթեր ստորագրում, ամսի 5-ից 7-ը Բեռլինում էի նախագահի հետ պաշտոնական այցելության ընթացքում, ամսի 8-ին արդեն Մոսկվայում հանդիպում էի Լավրովի և Բորդյուժայի հետ և ԱՊՀ արգորս նախարարների հանդիպման էի մասնակցում, ամսի 9-ին Երևանում ընդունում էի եռանախագահողներին, դրանից հետո գլխավոր քարտուղարի ՄԱԿ-ի տեղակալին, դրանից հետո այցելություն Պեկին և այլն, բայց այդ ընթացքում նաև մոտ 4 տասնյակ հեռախոսազրույցներ են եղել, որոնք նվիրված են եղել հենց այս իրադարձություններին, այս ճգնաժամին, և ինչպես ասացի, առաջի վարկյաններից, հենց որ այս ագրեսիան սանձազերծվեց, առաջի կապը հաստատվել էր հենց արգորս նախարար Լավրովի հետ, և շարունակվել էին այլ իմ գործընկերների հետ տարբեր երկրների, տարբեր միջազգային կառույցների, սա միայն արգորս նախարարի մասով, բայց մեծ ծավալի աշխատանք են կատարում մեր դիվանագետները, թե արգորս նախարարության, կենտրոնական ապարատի, թե դեսպանությունների կողմից։ Հենց որ, գիտեք ինչ, կառուցողական քննադատությունը մենք լրջորեն ենք մոտենում և լրջորեն ուսումնասիրում ենք և փորձում ենք շտկել այո նաև բաստողումները, բայց երբ որ այն ինչ որ դուք եք մեջ բերում, ձեր մասին չէ, դուք մեջ բերեցիք ինչ որ կարծում եմ դա ձեր կարծիքը չէ, այլ նա ինչ որ որոշ քննադատներ ասում են, ապա դա շինցու և սին քննադատություն է։ Շնորհակալություն։